Республикадағы аймах министерстволар кізілері Ағбандағы тимір тис сатчаң базада патент хоостыра тоғынчатхан оолларнаң пастағы тоғазығ иртіргеннер. Мында кӧп сабазын хырғыс иреннер істенчелер. Пу тоғыс «Кадры» аттығ национальный проектче Хакасиязар СНГ хазналарынаң килген чонны хатығ хайығда тудар ӱчӱн апарылча. Анзы Хакасиядағы региональный политика программаҷа апарылча. Тоғазығның ӧӧн пӧгіні — мигранттарға орындағы законнарны, права сурығларын чарыт пирерге. Олар мында сайбағ итпин чуртирға киректер. Соонаң хынзалар, гражданство алар чарадығ пирілер. Ӧнетін чаа операциязында араласса, ол сурығ табырах паза ниик пӧгіл парар. Чааҷыларға паза оларның сӧбірелеріне хазна полызии пирілер. Пӱӱнгі тоғазығыбыстың ол хазна программа хоостыра піс кир салғабыс пылтыр пу мероприятиені. Пістің табыл парған подрядчик, исполнитель, ол халых пірігізі, «Продело» тіп адалча. Олар пістің ол мероприятиені алып, амды тимнепчелер пу тоғазығларны. Пу тоғазығларны піс пасха-пасха работодательлернең хада иртірербіс пістің республикада. Андағ кізілер пістің илееде. Кӧбізі олар пу Средняя Азия регионнарынаң килгілепчелер. Кӧбізі ахча тоғынып аларға пӧгін тутчалар. Тоғыс таап аларға пӧгін тутчалар. Алай ба соонаң пістің гражданство алып аларға пӧгін тутчалар. Пу проект республикадағы тоғыс пирҷең 15 пірігісті толдырылар. Хакасияда ӧӧнінде пӱдірігде паза аал хонинда істеніс патенті хоостыра СНГ хазналарынаң 1500 кізі тоғынча. Амды мындағ тоғазығлар чыл сай иртіріл турар. Антонина Томачакова, Денис Тимирбулатов, хабарларға.